شهر رمضان مرحبا شهر الصيام بجاه رسول الله نسأل حسن الختام مرحبا شهر رمضان مرحبا شهر الصيام محمد نور الله محوت كل الظلام Bu benden bir davet, nefse ikamet, hem de tek çare Allah Allah. Bu hayat imtihan, şeytandan intikam, sayısız iltifat Allah Allah. Güvendiğin dağlara kar yağar bak ancak Allah asla seni satmaz. Düşünce kalkmalısın, şükürle kalmalısın, desin hep kalp atışı.